إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وداعين بدعوته وسائرين على منهجه وشريعته صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله. أوصيكم إخوة الإيمان ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته ودوام مراقبته وكثرة مخافته، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، مهوانت مالا خدي براد بسلمان، أم همي شكر رب العالمين كين رب العالمين جيما جهاندية في هيفا بيروزو مبارك. أم دعات يعني يا ربي تا ام ویابین و تا دلیوکا دیدا بیتما که ام افروکا بزفری نوه و توبه کار راست درست بکین و بوتا بزفری نوه. اف هیوا رمضان پیروز مهوانت مالا خوده دلیوکا زیرینه ناه تا قیاس کرن اف چه پیورا بوی مروی اوی بخو استغلال بکد. لوانه ما برنامج که اکر خود حز بکد ان شاء الله السر سلسله که ام وان خود بیت کفنت رمضان پیروز دا پراوستین. اهداف رمضان رسالت رمضان مهوانت مالا خود سه رسالت رئیسی تین. یا ایک لعلكم تشكرون جانب اخلاقی و سلوکی، لعلكم تتقون جانب ایمانی و روحی، ولعلهم يرشدون جانب عقلی و فکری. اوه هر سه هدف رمضاننا وی کسینا اویکم روجی بیتن. لعلكم تشكرون دا شکر خودی بکین، اوه جانب اخلاقی و سلوکیه. بس نه بس امت رمضان دا شکر خودی بکین، چونکی اوه نویج المزگفتیت کتن هدف نویج اوه خارجی مزگفت مروف اخلاقی خوب پارزید. هدف رمضان نه بس اوه یا روجی مروف تیو رمضان دا مروفه که خدا سلوکه که باش بید، بلکو لعلكم تشكرون داكو 11 ویدیتر مروف شکر خودی بکد. اوه شکر خودی بکد، شکر عبدت خودی بکد. معناوی مختصر 11 وی چوی لازم مروفه که اصلاحی بتن. لو ندوان دقیقه دا سر هدف و ایکی رساله ایکی لعلكم تشكرون دا شکر خودی بکن. اکه مروف سحکتی ببورینا زمنی او نعمت خودی دای نفما الدفما ام هصاتيت جهين كو اوه حقوقت ميت مكتسبن هم اوه ما في منه، هم اوه فيت من هبت، هم فيت من دو چاوه درس هبن، هم فيت من عقلك كامل هبت، هم فيت من صحتك هفته سالی هبتن. ام هصات نعمتات جهين كو اوه هم ما في منهم فيت اسي هصابم. ات مرور الزمن منو جبيل كت كو اوه هديكن امانتك نعمتك خودی دایفما. اکه مروف سکتت وی هیوا پیروز دا کو اوید امنوکه ام ساخته دا الدیف بیورت مرنه الامت اسلامی. اگر سر آست عالمی پاش مروف سکت سر آست وی امته ات روژه که بتنه دا ما بین 40,000 حتی 45,000 روژه که دات منش بسرمانا قیاس 2 میلیارا. اکه مروف سکت او ساعتا بری مروف داخلی هیوا رمضانت بتن 1750 نفر امر خودی کری. او دیف بیورا قیاسا معنوی بری ساعته که مروف داخلی هیوا رمضان ببیتن 1750 کس امر خودی کری. بمعنى اوید افرو که امساخ لازم ام شکر في نعمته هنی بزانی که امت ساخین. لوانه دا بین في آیت هنی. Leellekum teşkurûn. Xwedê gotê Şehru Ramazan ellezî unzîle fîhîl Quran huden lînnasî we beyînatî minel hude wel furqan. Ev ew heyve ya Quran tê de hatiye xwarê Xwedê got. Ev ew heyve ya ku Xwedê ezîz kirî çinkî tiştekî mezinê tê de hatiye xwarê. Quran ji Lewhil Mehfûz şeva Leyletul Qedr mucmelen hatiye esmanê dinyayê paşê li dîf esbaba li dîf weqta suretê Mekkehê û Medînê dîf esbaba ya nuzûl bûye heta ku Quran temametî hatiye xwarê bo vê ummeta henê. Rebbil Alemîn gotiye ve heyva hatina Quranê ye ew ê gehişte vê heyvê bila bigirîtin ew ê nesax bî seferekî bît wî uzra hey evê heyva henê bi xwe Tecîl ket an qeza biketin. Rebbil Alemîn gotê min vê barê hewe sivik bikem. Vê tin şukra min bikem bo vê hediyanê, dîmayîka ayetê gotê, Ve leellekum teşkurûn da hin şukra Xwedê bikin. Mena rojiyê, elaqetê rojiyê digel vê şukrê çi ye? Boçî li destpêkê Xwedê gotê heyva rojiyan e, paşê dîmayîkê gotê da hin şukra Xwedê bikin. Da ev rûke di van deqîqa de sekênê meqseda vê elaqetê henê çi ye? Li destpêkê mêvanê di mala Xwedê şukur, Es'eb îbadet e. Kes nebê tu şukur ya sana ye. Şukra Xwedê ne ya sana ye. Ulema dibêjine es'eb îbade ye. Zehmettirîn îbadet ew e tu şukra Xwedê bikey. We qelîlun min îbadiyeş şekûr. Xwedê gotî çinkî beşekî kêm ji ebdêt min ew in ew ê şukra min dikin. Beşekê kêm. Ulema gotê ferqa hey mabeyna hemda Xwedê û şukra Xwedê. Gelek cara em dibêjine yek û du tu yê çawa yî? Ez hemda Xwedê dikem, şukra Xwedê dikem. Her du kelîme gelek cêk cuda ne. Ulema gotê hemda Xwedê eve ye, tu yê hemda zatê Xwedê dikey û sîfatê Xwedê çinkî Er-Rehman e, Rezzaq e, Sitar e, eve te sitare diketin. Gotê eve hemd e. Çi pê divêt? Gotê ezman pê divêtin û dil. Ema şukra Xwedê gotê eve ye ezman, dil û paşinkî emel jî gel da divêtin. Wextê ez bêjim ez şukra Xwedê dikem û ez ê dîrê Xwedê bim emel. Wekî ez bêjim ez şukra Xwedê dikem belê ez ekî eziyet bidim. Wekî ez bêjim ez şukra Xwedê dikem min careka bi tenê jî sucdeka şukrê emeliyen bo Xwedê nebir bî sera nîmetê di Xwedê. Ulema gotê eve ne şukr e. Şukur lazim e cewarih gel de hebin. Lewa nê wextê behsê Al Dawud ket, gotê I'melu ale Dawude şukra. Xwedê wextê behsê Al Dawud kirî binemala wî, dîndeha wî, gotê evê i'melu bi me'na emelekê berdewam û gotê mala Dawud aleyhisselam ne têla êk deqîqe îbadetê de bête rawestandin wekî vê gavê ka çawa kareba 24 saetî heye bi nav teb'en em dibînê 24 saeta bêtê 24 saeta berdewamî binemala Dawud aleyhisselam gotê xeferiyatê îbadetê hebûn gotê çinkî nabîtin çi mal bê îbadet bin berdewam. Nabîtin ya ya qeta tê de hebît. Nabîtin roj ser de biçin û ev mala henê dîrî dîrî nîmetê Xwedê bijît an dîrî şukra nîmetê Xwedê bijîtin. Lewanê eke sekine Evê ayete henê leellekum teşkurûn û pêxemberî wextê gotê efela ekûne ebden şekûra. Dayika bisilmana Aîşayê digot wextê pêxember rabû nîvşeva bêtê pêtwî werimtin. Mirovekê dan emir eke çîte 50-60 saliyê û tu bêjî 4 saeta 5 saeta ser pêt xwe raweste geleka zehmet e. Pêxember rast e, pêxemberê Xwedê ye. Bes di nahyekî de beşer e wekî me hemiya. Sîfatê di beşera jê tê de. Eker ser pêt xwe rawestî dê pêt wî were min. Eker ser pêt xwe rawestî tim boxa zirûfê wî xirab e. Eker ser pêt xwe rawestî feqeratê wî dê êşin. Dayika bisilmana gotî ya pêxemberê Xwedê tu pîçekê jî nanivî bêhna xwe bidey. Gotî efela ekûne ebden şekûra. Ma nebît ez ebdekî şikur dabim belê bi emel e ev e. Ulema gotê şikur lazim e bi emel bîtin. Lewanê Îmamê Xezalî rehmeta Xwedê lê bî çi dibêjîtin? Bêjîtin şukra nîmetê Xwedê bi taet ye û tu wî sonfî de ewê Xwedê daye te. Îmamê Xezalî di felsefê de gelek can bo me şerh ket. Gotê ewê Xwedê du çavê şeş ser şeşê dayînê got lazim e Quranê nede te rexekê. Û ewê Xwedê sihetek dayê lazim e rojiya nede te rexekê. Û ewê Xwedê eqil dayê lazim e hucrêt ilmî rexê xwe kîvî neket. Û ewê Xwedê mal dayê lazim e feqîra ji dewrûberê xwe kîvî neket. Û ewê Rebbil Alemîn sulte dayê lazim e rehm û edaleta ji dûrê xwe neket. Gotê lazim e ew nîmeta Xwedê daye te tu wî sinfî de îbadetê Xwedê pê bike şukra Xwedê pê bikey. Şukra Xwedê pê bike. Lewanê Şêx Elî Esfehanî gotê babê min mirovekê dan emir bû. Gotê cîranekê me dûşekeka hiriyê bû hediye îna. Dûşeka hiriyê hediye îna gotê tu yê dan emir bûyî te ezalet û cisim nemaye, çerim te nemaye, hestiyê te yê derkeftîn vê te dûşekeka nerm hebîtin da tu serbinvî. Da leşê te pê neêşît, da ku demarê te têk neçin. Got, gotê ez dê hediya te ser her du çava wergirim û keyfa xwe pê îna. Piştî cîranê me çûy, got babê min gotê bab nesaxe key filana edî evê doşekê dê bo wî nesaxî bey. Got min gotê bab belê tu muhtaçtir î û te bo çi nedigote wî? Gotê hediya wî vêt mirov qebîl biketin da keyfa wî bêt. Belê babê te eve 25 sala ser taqa piştê û ser taniştê xwe nenivistiye. 25 sala ez ser pişta xwe taniştê xwe nenivistîm ez ê di îbadetî de. Nivistina min ew e ez hinde cara serê xwe bi kulkekî darîvenim heta çavêt min germ bibin. Heta zakîra min nexerbitît. Heta eqlê min têk neçît. Xewa babê te eve 25 sala eve ye dê dûşeka hiriyê vê gav paş çilê kem. A lewanê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê li kulli şeyin zekat. Her tiştekê zekata xwe heye. Gotê we zekatul cesedî es-sewm. Zekata cesedê jî lazim e mirov rojiya bigirîtin. Her tiştekê zekata xwe heye mêvanê di mala Xwedê. Ilmî, sultê heta dîmayikê gotê zekata cesedî jî ew e mirov rojiya pê bidete girtin. Mirov beşekê cesedê xwe derpêxît. Ev lûkeyekê 70 kîlo bî lazim e bibîte 65 kîlo. Beşekê cesedê xwe jî mirov çi lê biket? Mirov derpêxîtin. Ev e zekata cesedî ye. Ewanê Rabbil Alemîn ekê gotî we in teuddu ni'metallahi la tuhsuha hîn ni'metê Xwedê hejmêrin îhsa ken xilas nabitin bilfi'l lewanê Xwedê miqabilî wê gotê eke tu neşê ni'metê min îhsa bikey lazim e tu şukra min bikey paşê estexfara bikêşî çimkî çi însan neşê ni'metê min heqê wana bidenê bedîlê wê çi ye lazim e mirov eb şukra Xwedê eb hemda Xwedê eb estexfara eva henê tijî ketin eb estexfara eva henê tijî ket lewanê Dibêjin Ibn Abdullah El-Ghanim eve qaziyê Efrîqya bû sala 190 hicrî emrê Xwedê kirî. Wextê ku nav sal ve çûyî li hucra ilmî çavêtî her du kure bûn. Çavêtî her du tarî bûn. Ew telebê çûne hucra ilmî li defî gotê gelek bi halê wî kire girî. Gotê şêx ji bilî wê çendê em ji bereketa ilmê te hatine bêbehrkirin. Gotê ev emrê mayî em na me pê nexweşe em seydayê xwe wisa bînîn. Îna gote telebêt xwe, gotê ez dê bo halê heweke me girî ne bo halê xwe. Min ev emrê çûyî min têra hindê şukra nîmeta van du çavê tenêya kirî. Belê ez ji hewe tirsim hingê di gencatiya xwe de ez tirsim hink nîmeta va çavê tenê ji bîr bikin. Hîn şukra va nîmetê tenê ji bîr bikin ez ji hewe tirsim. Neke min temenekî bulandî va çavê tenê min xizmeta pê kirî min heqê wan ê dayê diristayî. Ew kî selefa gotê Rebbil Alemîn wisa hez kir hesasiyek kulek el panka pişta destê wî bêtin. Gelek êşa. Cemaetê gotê êşit gotê ne. Got pa biçî wextê hinde cara tu nav çavê xwe tiyayê êk. Gotê rast e tu rast bêjît êşît. Belê elhemdulillah Xwedê ew kule nekiriye çavê min de kiriye destê min de. Eger kiriba çavê min de da çawa bitin. Rojî mêvanêt mala Xwedê evê xirêt înne bîra mirovî. Rojî et înne bîra mirovî bîra met înne ve wa kesa ewêt ku birsî. El dîf munazama Oxfam tabiî Umum Muttehîde el salane 8 milyon heta 9 milyona ji birsa dat mirin. Rojê qiyasê 21 hezar. Eke mirov seketê her 15 saniya mirovek ji birsa da vîca birsa rastewxwe mubaşir an xeyrî mubaşir yan xarin û vexwarin nînin lewa yê mirî yan cefafe bo çêbûyê çinkî xarin û vexwarin zîka negihiştînê ew cefafe ya bûye sebeb yê mirî her 15 saniya mirovek li alemê ji birsa da dimirîtin û sifrêt me Wekî Îmam Sufyanê Thewrî gotê nan û zeyt xwar û şukra Xwedê dîv da kir. Êkî gotê ya Îmam gotê tu yê çûya dîwana melika te sifrêt melikayê dîtîn û te sifra xwe jî dibînî û tu yê şukra xwe dikey şukra Xwedê dikey ev e çi şukr e tu dikey? Gotê ez dê bo te bêjim ez bo çi şukra Xwedê dikem. Ya êkê ez şukra Xwedê dikem ku Xwedê şehiya xwarinê daye min geleka şehiya xwarinê nîne. We şukra Xwedê dikem, dudanêt min û meîdê min vê xanê dê diristayî hezm ken, melik neşêm diristayî hezm ken jî. Ya dîtir gotê ez ib êmnahî vî nanî dixwim, melik ib êmnahî wî nanî naxwin. Ma ne ya dirist e ez şukra vî nanê henê bikem. Allah! Evî evî serdemê hosa da, evê evroke îsrafet nav me da, komeka nîmeta nav me da, sifrêt me tijî, iş enwaê id vexwarin û xwarina da, û em vê nîmeta henê ji bîr bikin mêvanê di mala Xwedê ma em ne muqesser in. Lewanê Rîsala êkê leellekum teşkurûn rojî dibêjî te me lazim e tu şukra Xwedê bikey. Bo vê heyva daye te û bo vê nîmeta daye te û di gel wan nîmetê di berçav û yê di veşartî ew ê di Xwedê gel te kirî. Ew ê di berçav lazim e tu bi îmana xwe keşif bikey û ew ê di veşartî lazim e tu tedebburê û tefekkurê tê de bikey. Neke ev du nîmete li pêş çavê me namînin. Dua ji Xaliqê erd û esmana dikin ya Rabbî. Di vê heyva pîroz û mubarek de tu me bikeye mirovê şikurdar. Ya Rabbî tu me bikeye ew kese ezmanê me şikur ser bît. Tu me bikeye ew kese ya Rabbî ya Erhemer Rahimîn. Ew ê hemî gava ev nîmete li ber çavêt me bin û em ji bîr nekin. Û dua dikin ya Rabbî evan nîmetêt em tê de dixafil ya Rabbî tu ser me sivik bikey tu ser me hesab nekey ya Erhemer Rahimîn. هذا ما أردت أن أذكركم به وأن خير الكلام كلام رب العالمين واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.